Chwng line by line jotono thanglaino. Gari, chini gari swkang yakar di. Cholo, tumi cholo. Chini bubagrani mwkhang, awo ta kwlai si thung. Chini bubagrani chobao, chwngbo chubalai sinai. Chini bubagrani mwkhang, awo ta kwlai si thung. Chini bubagrani ima. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lok. Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mataino maro. Bubagrani chobao, chwngbo chuba. Puilano chini media friends no belai kheno hambai. Tini chini Ramchandraghat YTF block committee luajijak chini o thansa ni bike rally, o rally o phai sok phaijak chini joto chini bubagrani warriors rok, tei chini amchaini joto chini kha kaham lukurok, ang jotono ani bwkhak bai kha kaham tei hambai yapharo. Tini norokni nangkukma jorano chini o thansa ni rally no success khlaina bagwi, chini bubagrani khorangni kwplai khnanani bagwi norok tini oro phai sokphaimani bagwi norokno ang khoroksa khoroksa hambai rio. Tang khe chwng jotono sai mano, chini bubagrani leadership o chwng bwskango chini je kunu choba kotor phaibo, chwng chini bubagrani choba o kwplai khlaina nangnai. Tang khe chini bubagrani bisingtwino chwng chini je rights no chwng phirogwi nanani bagwi chwng chini bubagrani logi ma rwnai. Tang khe chwng omono kaisa lama je thansa ni bisingtwi chwng chini bubagrano chwng hamjago, chwng logi rio. Tei omo hai kheno chwng chini Ramchandra joto lukurok, even Tipra Motha khaiya phano tini baksa baksa khoroknwi khoroktham BJP supporter bo tongo, khoroknwi khoroktham CPM supporter bo tongo, khoroknwi khoroktham IPFT supporter bo tongo. Chini je obono samung je chini tini bubagrani thansa rally no kwplai khlaina bagwi chwng joto Ramchandra ni lukurok chwng tini thansa wnglaijak. Omo hai kheno chwng chini bubagrano bwskang jora bo chwng logi ri thanai. Bo jagani hoite tini mo rally khlaijagwi tong? Chwng tini puila swkang chwng tabuk chini Belphang kamini simi chwng start khaikha, aboni yagulo chwng Belphang simi Mara Haduk, Tihaching, tarpore chini engo Bor Moidan, Warengto, Rambabu, Basikupra, tarpore engo Harungpara, tei chini Chagre, tei chini Dulalia, tarpore chini Akhra, Jolai Tisa, Rosras Nogor, Ampura, tarpore Athaibari, tarpore Podmobil, Paija, Hatkata, tei chini Monesora, Rotila, Belsora, Bogobil, Kasamati, Ratanpur, hai khe Lokhonpura phai chwng bwthagwi chwng swrapsa mai khoroksa chalainai. Bwswk rokni target tini bike rally o? Chini bwswk rok phaikha? 1000 target tongmani phiyaba 1000 above wngkha, tang khe chwng kaisa kaisa ponchayat wng 70, 75 rok mane more than 75 baksa baksa ponchayat phaikha. Abo chwng 1000 target tongmani 1000 above wngkha. Hambai.